Helo, fe enw yw Dione ac rydw i'n llysgennad eleni. Efallai bod rai ohonoch chi'n adnabod fi, achos yn ddiweddar rydw i wedi bod yn ymweld â gwahanol ysgolion. A bwriad yr ymweliadau yw i roi cipolwg i chi ar sut mae bywyd prifysgol i fyfyrwyr cyfrwng Cymraeg fel fi, a hefyd i ateb unrhyw gwestiynau ynglŷn â'ch pryderon am fynychu'r brifysgol. Nawr, un o'r pryderon dwi'n clywed mwyaf aml yw'r canfyddiad bod safon eich iaith ddim yn ddigon da. Peidiwch becso os nad ydych chi'n siarad Cymraeg lot tu allan i'r ysgol. Doeddwn i ddim chwaith cyn mynychu'r brifysgol. Rydych chi wedi derbyn eich holl addysg hyd yn hyn trwy gyfrwng y Gymraeg, ac os fedrwch chi ddeall y fideo yma, rydych chi'n medru astudio gradd trwy'r Gymraeg. Rydw i wedi mwynhau trafod gyda chweched dosbarth y cymer, Bro Morgannwg a Gwynllyw hyd yn hyn, a dwi'n edrych ymlaen at weld chi cyn bo hir wedi i chi cael y cyfle i ymchwilio trwy ddefnyddio ein chwalotydd a hefyd trwy mynychu diwrnodau agored yn y prifysgolion gwahanol yng Nghymru.